Pogoda nie rozpieszcza. Ciemno, pada. Kurnik zamykamy. Ale najpierw jajeczka. No i proszę, 2 w jednej przegrodzie i 4 w drugiej oraz nasza już kultowa piłeczka golfowa. No i ostatnio ktoś mi zwracał uwagę w filmikach, że ja nie mam wszystkich Leghornów i rzeczywiście nie wszystkie mam Leghorny, bo jajko mam białe tylko jedno tak naprawdę. Także dzięki za info, pozdrawiam.